Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziín social media mazé hál halot soler eriya. Ehónor hál halot dekí de muúmine muúmine mikká óibo de eriya. Kiyólla, macállah, muúmine de munafekor title zeto mazé social media t aigiyé goi, ya muúminor bútore hodún munafek, hodún muúmin héndilla mikká óigiyé goi falla. Amiror etaat hóde yían ki? Amiror etaat hóde híyan sóiyi goríyaré zanonnán behétor. Amiror muhtarom Háfez Ataullah sáfe Ruáingga koumoré ducmon no buzé. Ruáingga koumoré bái buziyaré híbar sób kessú kurbani di baade Ruáingga koumor mofaatot mazé Allar wasté hamor mazé laimmé dé. Héen hoódde óile, amiror etaat héen hoódde óile Ruáingga koumolla kurbani kiyólla diyé dé. Amiror muhtarome híbar kessú sáñti ókkole, aró kessú ze ziyót asé híyanor murubbi ókkol sinó. Bout murubbi ókkol bifodot fori giyói. Moksod ki? Ítara bifodot foribólla, fute ziyánlla añára zendilla así, tará héndilla tái faitto falla. Moksod ki? Céraf bana Arkanor zobinor mazé ekkán fil toiyari gorón. Arkanor nojuwan fuaindóttun maa boinaindór bodola loón, hókolla difayi gorón. Héndilla ekkán fil toiyar gorón. Híyan toiyar goríbolla buli hoiyaré Amir muhtarom íbar kessú sáñti báiyain, kessú báiyain de hoi fare, hon hon zaga ma bifodot fori giyé. Céraf woja óiye de Arkanor zobinor mazé fil toiyari gorón. Arkanor nojuwan fuain ziín asé, hítara buzdil no boni, bahádur boniyaré Mog Bormar mukabalar mazé jari tákon híyan. Alhamdulillah, híyan de jari asé. Héen óile social mediar mazé propaganda gorónor manigan ki, woja ki? Híyan ki amiror etaat? Amiror etaator mazé héndilla asé no hono? Nai falla. No tár héen hoódde óile, morkozolla zetót mazé añár amir, aññí amir mani de híba kurbani óiye, morkoz zetót mazé toiyari jari asé, Arkanor fil zetót mazé toiyari asé, saiccái hamor mazé zetót mazé asé, híyanor mazé saiccái mazé sáñt diyaré zon sá hár Ruáingga koumottú, mottú hár kiyottú. Ehón aiyédde etaator mani no zane de hodún manúic asé social mediar mazé, tarár átot mazé muúmenor de munafekor laisens tarár átot mazé foóñiccé. Amiror muhtarome ARSAr muhálef gorédde hítararé honó munafek hoitó hoóil né? ARSAr fokké asé de hítare muúmenor title dibálla honó hoóil né? No hoóto. Bekkúnoré bái bái héen hoóil de. Aijja no buzér, hailla buzíbo. Buzí zane de, buzí fare de, hítattu buzái dibar ekkán hók asé héen hoóil de. Ehón do macállah, tabarakallah, social mediar mazé, morkozor mazé order gorédde héndilla. Yián to kisudin age mujahed hoóde híbar ekkán hákikot ki? Mujahed hoóde híbaye dinolla kurbani dibo, dinor mofaatot mazé, Allar nobir torika mozin, Allar hókum mozin, híba koumolla, dinolla, híba jihator mazé lami zaibo. Híbar main moksod óiye de kurbani, jihator mazé cóhid ówa. Hár mujahedor ekkán tamanna óiye de Islamor rastat mazé, Islamor torika mozin híba cóhidir ekkán dorja. Gazir arzu goré de beci hom mujahed táibo, mor buza. Lekin mujahed bái uggwá zetót mazé ek zagar mazé hádesa óiye, accident óiye. Fara híyanor hákikot no zane de héndilla hodún maincé fara híyan naddiya di félar. Héen óile mujahed bái híbaye zodi Arkanor hótor wan thonor zodi Ruáingga musolmanor azazilla zodi mujahed bái híba filot laimmé héen hoódde óile, mujahed bái híbare zodi duwá maincé hóti gorí aró zodi hé durot foóñsaiye héen hoódde óile, hé farar mazé aró 2000 manúic asé, hítararé dó oindara dibolla hókum gorór héen hoódde óile, amiror etaat hér asé né? Hér amiror etaat asé né? Hér support asé né? Hémayet asé né hér? Amiror etaat asé né hér? Nai falla. Añár hók óiye de usul torika mozin support goríbar, hémayet goríbar. Aññí support gorí de híyanor power loiyaré zodi fólanare mari no félaile, fólanare furai di no félaile, hé? Íin endilla óibo de, eén óibo de, hámaha gorá foribó de, héen hoódde óile. Mamala óiye de Arkanor zobinot. Arkanor zobinor mazé ze fara boinna asé, fara híyanor mazé zodi musolman táker en hoódde óile, hítattú ki iman tuáñttú hom de? Hítattú ki koumi dorot híyan tuáñttú hom de? Yá fara hínor mazé manúic asé de hínottú ki imani gairot ebbe fúrai giyói de? Naki hítarattú ekbare decór ador muhábbot fúrai giyói de? Na mujahéd báiyain hínolla hítarattú ducmoni asé de? Hálotor uore honó ekkánti zodi accident óiye hén hoódde óile, híyanor todonto goríbo de, híyanor hál halot zani saibólla morkos asé de Arkanor zobinot. Tuñí yá así de 6000 mail, 10,000 mail, 14,000 mail dure. Tuñí híyanor action loibólla buli hoiyaré zibá tuñí ere furai dóre, dóra dóre, engori ar zon dil hóraf gorór. Fara híyanor mazé yó de team híbare support goré de, team híbare hemayet goré de, team híballa honó ekkán bála bafe de, team híballa dua goré de, héndilla manúic asé falla. Ar zodi tuñí hoói no faro hén hoódde óile tuñí zibáre mano, tuñí zibáre fosón goró, héçiyar maincóttu fusár gorí saiyaré homsé hom tuáñttú action lama foittó falla. Tuáñttú héndilla gal marar mazé hé durot híya fóñsa foittó falla. Toi zodi híya no zani baade eén goró, ikká goró, furai di félo, naddiya félo, hén hoódde óile tuñí etaatot mazé asó de naki tuñí hókum goró de naki tuñí ede social media mazé tuñí uggúa boro manúic, añí uggúa boro manúic, añí uggúa dorot bon hén hoiyaré hés betar theliya didde. Híba de etaat no. Híba de amiror etaator mazé nái. Híba de morkazor usulor mazé nái. Morkazor usul zodi manor, morkazor kanun zodi manor, amiror etaatot zodi asó hén hoódde óile, amire morkaze ki goríbo de, ki fáisala goríbo de, híyanor entezar gorón, híyan tuáñr hók, añár hók. Yá fálana fara nadiyai do, dosna fara nadiyai do. Fara híyanolla honikka zodi gail no do hén hoilé hítare gail do. Íba etaat niki? No falla. Zar ham te gorónor mazé munaseb bicí. Ze ziyán, ze ze durot asé, híyanttú ze ziyán gorí fare, híyan gorón óilde hók. Ze morkazot asé, ze moidanot asé, híbaye moidanor hók loiyaré ham goríbo. Moidanor torikalla ham goríbo, zibá baáre asé híbaye moidanor sapotor mazé ham goríbo, híyan óilde zar zar hók te te adai gorón. Aññí zodi 6000 mail dure tákiyaré moidanoré hókum gorír, aññí zodi eén gorá foribó, eén gorá foribó, eén hoór, eén hoódde óile tuñí honnúa, ubá honnúa híyan siná foribó. Sinónnan dorhar bicí. Salla acá gorí de, munafek mumenor ziyán ekkán taitel asé, híyan átot no loiyó, híyan Allar héra asé de. Munafek mumen ziín asé, híyan, híyattú aró behétor ekkán hotá, guccá óiba falla, buzíle guccá no óiba, no buzíle guccá óiba de. Duniya yíanor mazé, difeça beccór mazé, difeça ibar agottí bóle Allaye loi zaibou de din tarík mokoror goríyaré difeça de duniya yíanot. Yían óilde ekkán imtihánor zaga. Yíanottún fas óiyaré zailé akérotor rezalt ziyán asé, akérotolla híyan zodi mozbut ór hén hoódde óile hére kamiyabi faibó de. Héndilla. Hén hoódde óile duniya yíanor mazé Allar nobir torika, Allar hókum mozin, Islamor din mozin. Allaye duniya yíanottú zailé goi fusár loibó hoiyé de tinnán. Tor Allah honnúa, tor Rob honnúa, tor din honnúa, tor nobi honnúa, hén hoiyé de. Hén hoódde óile tor tonzim honnúa héndilla honó fusár loibó no hoó. Hén hoódde óile añárattún Allattú basi fari fán, Allar nobir torika mozin ói fán, Islamor córa mozin ó fán. Zodi soli farir hén hoódde óile aññí zibáye moidanor Arkanor zobinolla Allar wasta ham goríbo, híbar sapotor mazé mozbuti goríyaré tái faijjúm héndilla. Sapotor mazé, uggúa tonzim zodi Islamottú zodi Islamor torika mozin uggúa tonzim zodi Islami difailla zodi baári hén hoódde óile kessú híyanor mazé Islamor torika loiyaré kessú wadaat ó. Híba tonzimi torika loiyaré óde no. Zibá sáiccai tonzim asé, híbaye zibá Islamor torika mozin ham goríbo de tonzim asé, híbar wadaat óilde Islamor torika loi, tonzimi torika no. ARSA tonzimor mazé zedún manúic wadaat óiye, óit fare mui zeddúr buzóm, Islami wadaat óiye de, Islami wadaat. Hér tonzimi wadaat híyar agottún kessú maincé, kessú tonzime, tonzimi wadaat goijjé de óit fare, hótolla moidanor mazé ham gorédde híballoi miliyaré ham gorí no faredde. Hotolla moidanor mazé ham gorédde, híbar híyar mazé zai no faredde, héndilla hodún tonzim giyói de woktor mazé héndilla wadaat óiye de asé. Zibá ARSA tonzim asé, híba Islami wadaat óiye de. Islami wadaat óile mazé alhamdulillah mui yó goillám to. Mui yó Islami wadaator mazé asám de. Islami wadaator mazé yá more Allah baade na honikké eggúa balu borabor lari faribó, yá mui lorim incállah, zete hoyate asé etodin. Lekin híanor maáni ondilla noó de, mottún ze honó kiyóre munafekor title dibolla, mumenor title dibolla, hók yían Allaye more noó de. Allaye hók yían more noó de, mui support gorómor uggúa tonzim zibáye moidanor mazé ham gorér. Héen ódde óile híbaye ham gorér fura koumolla. Mui mazótti koum hodúnoré alok gorí felaim. Mui mati zanom buliyaré mui ezzonoré munafek dhakim. Mui koumoré búla butki di faromor buliyaré mui uggúa hás kuwalaim. Ar ezzonoré cúndor goríyaré giya gorí felaim, kalar gorí dim. Yían tonzimor hók noó, usul noó yían tonzimor. Yían tonzime honó uggúa insanoré ijazot noó de. Aññí zeddúr hoói fari, social mediar mazé ziíne ekkán tonzimor hákikot nozano, ziíne Islami difai ki híanor hákikot nozano, héndilla maincé hodúne tonzimoré hókum gorór, ar ezzonoré munafekor title dór, ar ezzonoré ikká gorór, ar ezzonoré cúndor gorí propaganda goríyaré itará héndilla héen gorór. Hér bútore kessú moloir namó fori zargói, hér bútore kessú amamor namó fori zargói. Toóu hotálla hoitó saidde, mumin munafekor license yían asé, yían tuáñr átor mazé noloiyó, yían Allar átor mazé rakó. Híanor fáisala Allaye goríbou. Ze zeddúr lame héddur bize héen noó. Uggúa insanottú húñci awasor mazé táker héen hoódde óile, uggúa Islami difai gorédde tonzim loiyaré zodi miliyaré fúañti zodi ham gorá forer héen hoódde óile, híbaye tonzimor usul mozin ham goríbolla hár kiyé kucíc goré zodi híbaré Allaye Islami dorot diyé héen hoódde óile. Hér bútore social mediar mazé tuñí ekkán hákikot nozano, nobuzó, ar tuáñre 10 zone bañdí baijjaileyó tuñí buzí faribá de hé duror noó. Tuáñr átot kiyólla munafekor title loiyaré boi táikko? Yían torika né? Noó. Toóu hotálla tuñí amir zibáre mano buli hoiyaré hezbetar gorór, híbar usul mozin, híbar etaatot mazé zodi ham gorór héen hoódde óile, híbar ziyán gairot, híbar ziyán dorot, híbar ziyán kurbani, híinoré kodor gorá foribó. Híinoré kodor goittí bái bái, bái bái buzá foribó. Toóu acá gorí de, din honnúa, Rob honnúa, din honnúa, nobi honnúa héen hoibó de. Arekkán hotá, Islamor din ziyán asé, híanor mazé Allah mana, Allar nobi mana. Héndilla asé de. Social mediar mazé ekzone bicí dorot loiyaré hotá hoór, hítare mana, hítarlla somman asé de. Hítare zodi bicí manor héen hoódde óile, añárar corar mazé giyé ói zagói, bedaat ói zagói. Bedaat ói zagói héen hoódde óile, bedaatorttú oore zargói héen hoódde óile, cirik ói zagói, cirik, cirik. Toi gair Islamor mazé zare fa tare hódor baáre fara de hotálla, alugularé fuñze de hotálla, hítara cirikor mazé camil de, Hindu tindu ziín asé híin. Héen noó ni? Hotálla zattokka taré diya foribó. Zattokka taré di zana foribó. Nozanor héen hoódde óile hódor bútore táka foré. Yá social mediar mazé Amir sábe kurbani diyé de kiyólla? Uggúa thim olla. Thim íba Arkanor zobinor mazé asé. Híbar mehénnot íbaye gorér. Héen ódde óile híballa hoddúr support, hoddúr hémayot gorá foribó de, hían goríbar bekkúnottú hók. Zodi amiror etaat manor héen hoódde óile. Bana amirolla fet furer héen hoódde óile, hamottún fissá giyógoi honó woijá sára. Héen ódde óile amiror etaat notákibó ere. Ere amiror etaat notákibó, amiror furani notákibó, amiror kurbaniré kodor gorá notákibó ere. Toóu acá gorí de social mediar mazé zedún propaganda soler, híbattú ekká duré zaile behétor óibo. Behétor honnán óibo de amiror kurbani koumor faida, ze amiror manor híbar kurbani. Ze amire morkoz ekkán toiyar goríbolla, uggúa thim toiyar goríbolla ze mehénnottín goijjé, thim híba loiyaré ofadari gorón, thim híba loiyaré miliyaré ham gorón, hían óiye de amiror etaat. Tó acá gorí de, mumin munafekor title lan átor mazé no loiyaré, híyan Allaré fere rakí, Allaye zeto faisala goré, híyanor mazé honnúa hoddúr mumin, honnúa hoddúr munafek, híyan Allalla rakí do. Hotá de, wokto zibá asé, ibá zaya goríbolla thaim no ibá. Social mediar mazé Arkanor zobinor mazé ham goríbolla buli hoiyaré sairgúa party asé buli hoór. Hé no dóile añáttu fosón lager zibá ham gorér, híbaré añí support gorír. Ar uggúa zibá party asé, aró tinnúa zin party asé, hítarattú ekkán hók asé zodi ham gorér dóile koumolla. Lamba thaim no goré, lamba thaim báiyoré bái no buzé, thani dóijje, ikká goijjé, uikká goijjé. Akérottú buzíyaré zodi gorér en hoó dóile hítarar ekkán hók asé. Hók yián dibo hone? Moidanor mazé ham goríbo de hítara dibo de hók yián. Ze moidanor mazé báiye báiye miliyaré ham goríbo, hé moidanor mazé hók yián na bóle bái tor hók asé, en hoiyaré dibar hók zin har, ze tará moidanot asé ítara. Hé no dóile moidanor amir zibá asé, íbaye thaime thaime dhak maijjér. Moidanor amir zibá asé, zibá ehón alhamdulillah, Allaye sóhi salamote rakók, wapes moidanor mazé foóñsok, híbaye thaime thaime bái buziyaré dhak maijjé. Ehón híbar zin commander ókkol asé, hítara yó de Arkanor zobinor mazé, moidanor mazé ham gorédde asé. Hítara loi miliyaré zodi ham goríbar, ítarattú Arkanor Rohingya hísafe tarár hók asé, hár kiyór ekkán hók asé, hók yián ami hísafe dhak mari mari, aré tuáñrar hók tuáñra goró gái. Aiyó bái, añára bái bái, hén hoiyaré dhak maijjé. Amiror etaat mazé asé de team híba héra asé. Hítara miliyaré ham gorók yá no gorók, híyan ektiyar tarár. Arkan Rohingya koumor de hotálla, íba koum Rohingya de hotálla. Social mediar mazé ite ham gorí no faribó, ite en gorí no faribó, ite sur, uite bormac, uite dhahait, ite en de, hín goríbolla hók yián honíkkottí nái to asóle. Ham gorér ítara ham goittó diya foribó, híyan óilde hók. Goróyaré goittó no der hén hoódde óile híyan hók no. Hén hoódde óile goríbo de hoddúr, hone goríbo de, hondilla goríbo de, honnánti goríbo de, hoddúrot goríbo de, híyan ze moidanot asé hítara fáisala goríbo de na. Zetará moidanot asé hítara honnánti goríbo, hoddúrot goríbo, keéngorí goríbo, híyan hítarar. Kiyá zobin bekkúnor de hotálla. Social mediar mazé tuáñra RSO ham gorí no faribá, tuáñra etodin no goró, tuáñra endilla de, Islami mahaz en de, uite en de, thaim híba no to. Thaim híba no. Híba loiyaré zodi aijjattú 10 bosór báiye báiye thana sular mazé diyé, Mogoré muúmikká aigiyói, Mog muúmikká aigiyói. 10 bosór zodi báiye báiye buke buk milaiyaré zodi ham goittó, 17 wán, aññí 16 wán, 14 wán kobza gorí félaiyé, en hoi no faittó Moge. Akol estemal goró na, Allaye akol diyé de óni. Akol estemal goró na, zodi báiye báiye imani gairot, koumi gairot, maa boinaindor bolotkaror bodolar gairot, ín bekkún loiyaré zodi bái bái miliyaré ham goittó buli, báiyoré bái buziyaré ham goittó buli, Moge 14 wán añára kobza gorí félaiyé, 15 wán kobza gorí félaiyé, en hoi no faittó. Yá yó zodi báiyor fisali bái takér en hoódde óile, Mogoré mara foredde thaim híyan, Mogottú bodola luwa foredde thaim híyan zodi báiye báiye súlasulir mazé fúrai zargói en hoódde óile, ziyán 10 dinna ham híyan 10 bosórot foóñsibogói. Hotálla ami sáfe báfiyaré bái bái bekkúnor hók yían. Aiyó, tuáñra bái bái miliyaré ham goró gái en hoiyé de. Gorá no gorá tarár ektiyar. Za no za goróyar ektiyar. Lekin dhaka har hók, zibá Arkanor zobinor Ruáingar amir híbar hók. Tuñí híbar hemayotot asó en hoódde óile, híbar etaatot mazé asó en hoódde óile, tuñí social mediar mazé ubai dhaikké tuñí mana gorór hók híyan hone diyé tuáñre? More hone diyé? No de to. Tótolla ehón thaim híba no. Zeto bái bái miliyaré ham gorí fare híba. No goré de híte ya gorér ne, macállah gorér, gorér, macállah gorér. Héddur thaim. E sudde bormaidde, dhahaidde, ende onde, íba thaim no to. Saccai hók ziyán asé híyan amir sáfe adai goijjé de, aiyó bái bái en hoi. Tó tuñí amir sáfor giya buli hoiyaré, etaatot asé buli hoiyaré, zodi tuñí aññí mana gorír en hoódde óile, amiror etaatot asé né bái, nái to. Te acá gorí de, bec mikká lamba mikká óiye, gail tail diya foille ekka báfi sinti diba diyé. Assalamu alaikum.